Pak Galvin? Iya, saya Pak Galvin. Tunggu sebentar ya, Pak. Oke. Ini, Pak. Makasih. Ya. Makasih, Mbak. Makasih ya. Hola, Mbak. Ya. Gue sekamar sama lo aja ya. Soal gue sempat booking. Ngapain sih? Udah deh, ikut aja. Kenapa sih susah banget? Deal? Enggak. Lu sekamar sendiri, gue sekamar sendiri, dan urus masalahnya masing-masing. Kalau lu masih macam-macam sama gue, masih mau nolak gue bakal pura-pura teriak di sini biar orang-orang di sini kira kalau lu tuh yang nyulik gue. Mau lo, ha? Lu nyebelin banget jadi perempuan lu. Mbak, kuncinya mana? Atas nama siapa, Pak? Atas nama Dion Dura. Oh iya, Mas. Mbak, buruan, Mbak. Atas nama Saga. Sebentar ya, Mas. Ya. Silakan. Oke. Okay. Nikmati. Ya, sama Selim satu. Iya. Selim, Mbak. Dilihat deh. Ini cucu aku nih. Oh, lucu banget ya. Tuh, gemes banget ya. Ya kan? Cucu umur segini lagi bawel-bawelnya ya, Jeng. Pokoknya pengen gigit, gemes banget. Oh iya, Jeng Anjani ini anaknya kan udah nikah lama ya. Itu loh, istrinya Dante. Tapi kok sampai sekarang belum hamil-hamil ya? Why? Ya karena anak-anak saya memang lagi fokus sama pekerjaannya. Mereka gak mau buru-buru punya anak dulu. Karena kan punya anak itu tanggung jawabnya besar sekali. Oh ya? Masa sih? Apa memang gak bisa? Atau? Jangan-jangan mandul. Ya kan? Cukup ya? Anda boleh menghina sabar saya. Sabar, Jeng. Tapi Anda jangan menghina anak saya. Tenang dulu, Jeng. Ah, ini dia kamarnya. Bagus kamarnya. Gak sia-sia kita kemarin dibikin chaos sama mereka, tapi digantiinnya dengan hotel ini. Iya. Kamu suka gak? Suka banget. Aku bingung ya. Sayang ini lucu banget ya. Kalau aja Abian udah besar, terus kita cerita soal kondisi kayak gini, pasti dia ketawa. Iya gak sih? Lagi mikirin apa? Tiba-tiba keinget Abian aja. Ya, kenapa kita gak ngajakin Abian kesini? Kalau kita ngajak kesini kan dia bisa seneng banget. Dia pasti bisa sambil berenang, bisa have fun bareng sama kita. Ya, nanti kalau misalnya ajak Abian, judulnya bukan honeymoon dong. Liburan. Ini ya? Iya, ini. Sel? Kamu mau ikut masuk ke dalam? Ya, enggak lah. Ada-ada aja, Selin. Yuk.